U današnjem izdanju Vodiča za roditelje vodimo vas u Novi Sad, u najveće porodilište u Vojvodini u kome se godišnje rodi oko 6500 beba. Sledi priča o naporima lekara da kroz procenu motornog statusa deteta odrede najbolju terapiju za decu sa teškoćama u razvoju. Govorimo i o raspevanim udžbenicima koji decu od 1. do 4. razreda vode u svet muzičke umetnosti. Na kraju vam predstavljamo dva neumorna klovna koji smehom leče decu po beogradskim klinikama. Dobrodošli u Vodič za roditelje. I vi, roditelji, možete mirno da spavate. Dentokind. Pomoć kod bolnog nicanja zubića. Mama Natura. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na homeopatski lek posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Kreativni centar. Mesto gde nastaju kreativne knjige za bebe, decu, mame i tate. Riznica bestsellera. Centar dobrih priručnika za vaspitače i učitelje. Rasadnik kvalitetnih udžbenika. Kreativni centar. Ponovo u prodaji. Kuvar za bebe. Vodič kroz nemlečnu dohranu beba. Lako do prvih koraka sa doktorkom Danijelom Vukićević. Lako do prvih reči sa logopedom Milicom Vakić. Čitajte i gledajte. Naručite svoj primerak ili ceo komplet telefonom ili preko web sajta. Samo u Vodiču za roditelje. Na klinici za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Vojvodine godišnje se porodi veliki broj žena. Ovo porodilište poznato je po brizi o budućim majkama kroz predavanja za trudnice koje se redovno organizuju, sistemu baby-friendly usluge, podršci pri dojenju i besplatnom epiduralu, kao i brzom otpuštanju iz porodilišta i kontinuiranoj saradnji sa patronažnom službom koja nastavlja brigu o mami i bebi po odlasku kući. To je jedina tercijarna ustanova u Vojvodini koja pripada Kliničkom centru Vojvodine, gde se godišnje obavi oko 6500 porođaja. Konkretno u 2016. godini imali smo ukupno 6681 rođenu bebu. Kao referentna ustanova ove vrste u Vojvodini, klinika obezbeđuje kompletnu dijagnostiku i lečenje različitih stanja u ginekologiji i akušerstvu. Pred kraj godine smo krenuli sa dnevnom bolnicom, što je na neki način kvalitativni napredak vezan za negu i pre svega nadzor pacijenata koji još nisu u punoj aktivnoj fazi porođaja, nego su u nekoj pripremi. I oni borave tih 24 do 48 sati na posebno sad formiranom novom odseku dnevne bolnice. Od oktobra meseca imamo ponovno, da kažem, vrlo razvijenu polikliničku službu, gde pacijenti iz primarne zdravstvene zaštite pa i iz sekundarnih ustanova dolaze na kontrolu, pregled i na neki način se vrši tu ta trijaža. I samo za 3 meseca kroz našu polikliničku službu je prošlo preko 4000 pacijenata. Naravno, kod nas se radi vantelesna oplodnja i mi smo jedan zaista od centara koji su visoko kotirani ne samo u Srbiji nego i u regionu. Procenat uspeha je preko 25% rođenih beba, što je izuzetan uspeh. Kao tercijarna ustanova mi imamo posebno odeljenje intenzivno i poluintenzivnu negu naših beba, znači neonatološko odeljenje. U porodilištu se trude da se porođaj završi prirodnim putem kada god je to moguće, pa carski rez čini tek 30% ukupnih porođaja. Nakon prolaska kroz prijemnu ambulantu i odluke da li će pacijentkinja doći u porođajnu salu ili će ići na odeljenje, pacijentkinja koja dolazi u porođajnu salu treba da prođe kroz pripremu. Biva smeštena u nešto što mi zovemo prvo porođajno doba, a to je trenutak kada pacijentkinja dobija bolove dok ne bude došlo do potpunog otvaranja matričnih usta kada je beba spremna za izlazak. Pacijentkinja se premešta u porođajni blok
i na tom porođajnom krevetu dolazi do ekspulzije, odnosno izlaska deteta. Dete biva pregledano i uradi se prvo zbrinjavanje deteta i nakon toga dete dobija Apgar score. To je ocena koja se daje detetu u 1. i 5. minutu, na osnovu čega se daje neki subjektivni osjećaj oko toga kako je beba nakon rođenja. Nekoliko sati nakon porođaja pacijentkinja ostaje kod nas u porodilištu i zbrinjavaju se eventualno neke povrede koje su mogle nastati u toku porođaja. Kada se to završi, pacijentkinja biva spuštena dole na odeljenje puerperijuma, gde će nekoliko dana ostati kod nas dok se ona i beba ne oporave dovoljno da mogu da idu kući. Epidural je besplatan i dostupan svakoj trudnici uz odobrenje ginekologa. Prošle godine preko 800 žena odabralo je da se porodi uz epiduralnu analgeziju. Vrlo je značajno da je epiduralna analgezija bezbedna po bebu. U zavisnosti od dužine porođaja mogu davati dodatne doze lokalnog anestetika preko epiduralnog katetera ukoliko se porođaj produži, a isto tako ukoliko je neophodno, a ima dovoljno vremena, može se dodati jača koncentracija lokalnog anestetika i ta analgezija prevesti u anesteziju koja je dovoljna za carski rez, pri kojoj pacijentkinja bude budna za vreme operacije. Prošle godine je oko 50% pacijentkinja želelo da bude budno za vreme svog porođaja, odnosno svoje operacije carskog reza. Ova prostorija ovde, to su u stvari sobe jedinice za intenzivnu negu akušerskog dela naše klinike. Ovde borave pacijentkinje koje se porađaju carskim rezom, znači koje imaju operativno završene porođaje, ali se smeštaju i sve pacijentkinje koje se porode vaginalnim, prirodnim putem, koje imaju određene komplikacije i zahtevaju nadzor. I ovde čak i smeštamo trudnice, znači i pre porođaja, koje imaju određena stanja koje zahtevaju kontinuiran nadzor i intenzivnu terapiju. Sad smo nedavno, pre nekih par meseci, počeli taj program izuzetno ranog davanja na podoje za pacijentkinje koje mogu postoperativno i osjećaju se sposobne. Znači one dobiju bebu nekoliko sati posle operacije, da daj takozvani probni podoj. Baby Friendly se ovde sprovodi od 1996. godine i podrazumeva kontinuirani boravak mame i bebe u zajedničkoj sobi. Tokom boravka u porodilištu osoblje obučava mamu o nezi bebe i tehnikama dojenja. Zdravo novorođenče, ročno, sa normalnom telesnom masom, znači rođeno na vreme, odmah iz porođajne sale odlazi u Baby Friendly i u Baby Friendly boravi sa majkom od 24 do 48 sati. Mi se trudimo jer je ona 24 sata sa bebom da stalno pričamo. Ja stalno mojim sestrama kažem, edukovane ste, školovane ste, stalno komunicirajte sa mamama. Kad nešto radiš, pričaj šta radiš. Ona previje bebicu i uradi obradu pupčanog patrljka, ali pričaj mami šta si radila. Na odeljenju neonatologije pedijatrijske sestre edukuju majke pre prvog podoja, tokom svakog sledećeg podoja, ukoliko postoje problemi u laktaciji, u stvaranju mleka, smanjenoj, povećanoj produkciji mleka, takođe postoji pomoć od strane sestara i imamo čak i sestru koja se samo sa tim bavi, znači samo kod komplikacija prilikom uspostavljanja laktacije. U porodilištu, nažalost, ne postoji mogućnost poseta, ali članovi porodice putem najsavremenijih video nadzora mogu komunicirati sa porodiljom i videti bebu. A u skladu sa svetskim trendovima porodilje se otpuštaju već za 24 do 48 časova. Odlazak kući nakon 24 sata. Brojne prednosti. Majke manje upadaju u postpartalnu depresiju. Bebice bolje sisaju. Mame se opuste, više imaju mleka. Tu je otac, tu je porodica. Znači, to je jedno bogatstvo. Odnedavno je omogućena prijava beba elektronskim putem, što podrazumeva skraćivanje procedura oko davanja imena, vađenja izvoda iz matične knjige rođenih, zdravstvene knjižice, kao i dobijanje jedinstvenog matičnog broja građana. I sasvim dovoljnog razloga, Klinika za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Vojvodine dobitnik je nagrade portala Bebac za najbolje veliko porodilište.
Ako mislite da je lako kreirati dobar udžbenik muzičke kulture, prevarili ste se. To dobro zna Vladica Ilić, autor udžbenika i radnih svezaka za ceo ciklus osnovnoškolskog obrazovanja. Napisati dobar udžbenik zahteva od autora da svet oko sebe posmatra očima deteta i da razume šta je to što je detetu blisko i poznato. Osnovni princip kojim sam se rukovodio prilikom pisanja udžbenika bio je princip postupnosti i dostupnosti. Uvodeći nove muzičke pojmove u nastavu muzičke kulture, krenuo sam od likova koje deca imaju u svom okruženju. Mama, tata, devojčica, kuca, baka i deka. Ti likovi u udžbenicima su poistovećeni sa muzičkim pojmovima četvrtina i osmina note, pauze i ostalo. Na isti način pristupio sam objašnjavanju linijskog sistema i violinskog ključa. Oni su objašnjeni kao hotel sa 5 spratova, 4 međusprata i kao postojanje velikog i lepog ključa kojim se taj hotel otključava. Pre nego što je počeo da se bavi pisanjem udžbenika, Vladica Ilić je radio kao izvođač u Beogradskoj filharmoniji. Podstaknut stručnim pohvalama učitelja koje je dobio za svoj prvi udžbenik, rešio je da muzičko izvođaštvo zameni pedagoškom delatnošću. Od tada neprestano radi sa decom predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Moj prvi susret sa udžbenicima je doveo do toga da sam poželeo da deci posvetim nešto što je lepše, modernije i u neku ruku revolucionarno. To je bio podsticaj da se okušamo tako već nečemu. Nagrada Evropskog udruženja izdavača udžbenika za moj udžbenik za 3. razred osnovne škole je najveće i najznačajnije međunarodno priznanje koje sam dobio do sada. Doživio sam ga kao veliki podsticaj za svoj dalji rad. Struktura samog udžbenika je jako dobro napravljena, lepo su obrađene nastavne jedinice, bogat sadržaj nekih anegdota, muzički primjeri su fantastični. Mislim da to je i najbolja odlika njegovog udžbenika iz razloga što taj CD kod kuće mogu podjednako koriste i roditelji i deca. Oni jako dobro reaguju na muziku, vole dobro izabrane pesme, vole da u muziku igraju, da koristi instrumente. Apsolutno jedan od bitnijih predmeta, rekao bih, pored likovnog i fizičkog. Učiteljica Jasenka Milić iz osnovne škole Stevan Sremac u Borči već godinama u nastavi muzičke kulture koristi udžbenike Kreativnog centra. Razlozi za to su mnogobrojni. Na prvom mestu udžbenik podstiče interesovanje, a samim tim i angažovanje dece na časovima muzičke kulture. Svaki novi pojam, nova znanja su predstavljena na jedan prihvatljiv deci način. Nastavne jedinice su ispunjene od prvog trenutka do poslednjeg trenutka časa. Tu se prepliću nastavni sadržaji matematike, srpskog jezika, sveta oko nas, čuvara prirode, pa deca već stečena znanja primenjuju na časovima muzičke kulture. Lekcije su prožete zagonetkama, brzalicama, dopunjalkama, rebusima koji takođe deci prijaju. Muzički pojmovi u udžbeniku objašnjeni su uz pomoć slikovnih primera i zanimljivih muzičkih igara. Učiteljica Jasenka ističe da joj je priručnik za pripremu časa od velike pomoći u radu. Na kraju svakog poglavlja u udžbeniku nalazi se deo sistematizacije gradiva, gde deca naučeno proveravaju. U udžbeniku se nalaze stikeri, gde deca uz slušanje muzike lepe stikere. Deca u radu veoma često, u zavisnosti naravno od nastavne jedinice, koriste orfove instrumente koje sami prave kod kuće i veoma su raspoloženi za tu vrstu rada. Na časovima muzičke kulture često postoji mogućnost i izvođenja igara, gde deca i pokretom dočaravaju ono što su naučili na času. Prepoznati potrebe dece, znači pomoći učitelju, a ovaj udžbenik je to prepoznao. Udžbenički kompleti za mlađe razrede sadrže i kompakt diskove sa obaveznim muzičkim primerima koji prate i olakšavaju upotrebu udžbenika. U okviru udžbeničkih kompleta za 3. i 4. razred nalazi se i radna sveska sa vežbama za utvrđivanje gradiva. Zahvaljujući udžbenicima za muzičku kulturu Kreativnog centra, učenici kroz igre, pesme i druženje stiču osnovna muzička znanja i kulturu, a nastavnici imaju dobar oslonac u realizaciji nastave iz ovog predmeta kako u mlađim, tako i u starijim razredima osnovne škole.
Razvojna neurologija je oblast koja se intenzivnije razvija poslednjih 50 godina. Rani rast i razvoj, procena dostignutog razvoja i predikcija daljeg razvoja su bili i još uvek su izazov za kliničare i istraživače. Razvojni neurolog, profesor dr. Majna Hader-Salhra, profesorka i istraživačica Holandskog univerziteta u Groningenu, održala je obuku za zdravstvene radnike u Univerzitetskoj dečijoj klinici Tiršova, kako bi se i naši stručnjaci upoznali sa savremenim metodama otkrivanja i praćenja neurorazvojnih poremećaja kod dece. Predmet razvojne neurologije je razvoj dečijeg mozga. Mi nastojimo da razumemo šta se dešava tokom tipičnog razvoja deteta i u slučaju da postoji lezija na mozgu. Posebno posmatramo ponašanje dece, a razvili smo nedavno i testove motorike. U posljednjim decenijama stručnjaci za dečiju neurologiju postaju svesni toga da kada se posmatra kvalitet spontanog motornog ponašanja, kretanja odojčeta, može nešto da se kaže i o celovitosti mozga. Profesorka je održala obuku o primjeni testa za motorički status deteta, kojim se procenjuje neurorazvojni status deteta i podstiče dalji razvoj uz podršku zdravstvenog sistema i porodice. Test se zove motorički status malog deteta, dakle, namenjen je proceni motoričkog statusa dece uzrasta od 3 do 18 meseci. Uvid u motorni profil deteta se dobija kroz igru sa detetom i na taj način se dobijaju informacije o varijacijama u pokretima, pa prema tome i o repertoaru koji ima detetov mozak. Dobija se informacije o sposobnosti deteta za adaptaciju na određenu stimulaciju, dakle, da iz svog repertoara bira one pokrete koji se prilagođavaju specifičnoj situaciji. Dobijate informacije o simetriji pokreta, o fluentnosti pokreta ili o tome da li su pokreti kruti, smanjene varijabilnosti i tako saznajete šta je dete u stanju da uradi. Ovaj test je specifičan i različit od drugih po tome što prati više domena u proceni motoričke aktivnosti deteta. Važno je šta je malo dete u stanju da uradi sasvim samo, tako da sa odličadi počinjemo tako što stavimo dete na leđa ili naprosto posmatramo šta se događa, a onda posle izvesnog vremena pokažemo mu igračke da vidimo da li mogu da pružaju ručice, da ih dohvate i da li hvataju i da li su u stanju da u ruke uzmu jednu ili možda dve igračke. Posmatramo i da li može samo da se okrene na stomak. Ako ne može, mi ga stavimo na stomak i posmatramo šta može da uradi u tom položaju. Testiramo sedeći položaj. Ako ne može samo da sedi, pridržavamo ga. Ali ako može, igramo se s njim dok sedi. Takođe procenjujemo da li može da stoji i hoda. Postoji i deo testa kad dete sedi roditelju u krilu. Ponekad čak počinjemo time, ako malo dete misli, ovo je neka čudna situacija, tad je to najbolje za početak. Dete sedi roditelju u krilu, vi mu pokazujete igračke i upoznajete se s njim i ono razume da će sve to biti sasvim prijatno. Ovi testovi služe za lakšu komunikaciju među stručnjacima koji se bave ranim razvojem i praćenjem napretka deteta. Jedan deo ovog testa se fokusira samo na ono što je dete sposobno da uradi, dakle na izvođenje pokreta. To je jedan aspekt dečijeg motornog profila, ali procena repertoara, varijacije i procena sposobnosti prilagođavanja je novi aspekt. Ta dva područja daju vam mogućnost za planiranje terapije. Tako da recimo možete da kažete fizioterapeutu da se usredsredi na ovo ili ono. Kada terapeut zna šta treba da radi, onda može da predloži i roditeljima šta oni mogu da rade kod kuće. U Holandiji imamo sve više toga i uvideli smo da stručna podrška porodicama dece sa razvojnim problemima može sasvim lepo da se sprovodi i kod kuće. Ako roditelji razumeju šta je važno za dete, mogu to da integrišu u svakodnevni život. Dvodnevna obuka za 30 lekara i zdravstvenih radnika, zahvaljujući podršci UNICEF-a i Ministarstva zdravlja,
održana je u Univerzitetskoj dečijoj klinici Tiršova uz podršku UNICEF-a sa ciljem unapređenja rada pedijatrijskih službi, sticanja novih znanja i jačanja kapaciteta zdravstvenih radnika u oblasti ranog razvoja dece. To je prilika za kolege, pedijatre, fizijatre i druge kolege da nauče nešto na svakom sastanku, a pogotovo kada je u pitanju sastanak sa kolegama iz inostranstva, nauče se neke nove stvari i to je deo nečega što zovemo koncept celoživotnog učenja, što je imanentno lekarima i mora da postoji. I mi se danas zapravo upoznajemo sa jednim dijagnostičkim alatom koji se može primenjivati kod male dece i odojčadi za procenu njihovog motornog razvoja. Zato je veoma bitno da imamo jedan broj alata koji naše kolege u Srbiji koriste da bismo mogli bolje da se razumemo i da bi dijagnostika, a iz toga slede i terapijske procedure, bile što standardizovanije. Licencirani seminari sa stručnjacima omogućavaju zdravstvenim radnicima da prošire svoja saznanja iz oblasti razvojne pedijatrije i neurologije, koje su i u svetu oblasti koje se razvijaju. UNICEF i Ministarstvo zdravlja zajedno sa pedijatrijskom sekcijom nastoje da kroz programe na fakultetima uvedu ove oblasti kako bi se obezbedila stručnost i osiguralo da se nova saznanja iz ove oblasti primenjuju i kod nas. Smeh je lekovit. Deca koja se leče u beogradskim bolnicama imaju privilegiju da poznaju doktore Klovnove koji im, bar na kratko, ulepšavaju bolničke dane. Doktori Klovnovi postoje od 2003. godine kada je gospodin Edward Wayne Jr. došao u Srbiju i osnovao ovu našu grupicu. Bila je malo drugačijeg sastava, tu su bili uglavnom dečaci, a 2005. godine im se pridružila moja malenkost, doktorka Cica Mica. Do 2017. Izdržala sam. I zapravo ne da sam izdržala, nego mi je svakog dana sve lepše i lepše i svakog dana sam sve zahvalnija zato što radim ovaj posao. Doduše ne baš zato što ga radim sa doktorom Guzom, ali zato što sam među decom i zato što im pomažem i to je jako lepo. Imamo jednog prijatelja koji povremeno dolazi da nam pomogne. Umetničko ime mu je Levo Sviralo. Na svaku kliniku doktori Klovnovi odlaze jednom nedeljno i mališani ih sa nestrpljenjem očekuju. Ponedeljak, ortopedija dečija, cerebrala... Ček. To je Sokobanjska. Utorak, Tiršova. Sreda, institut za majku i tete. Dobro. I četvrtak nam je dečija onkologija, dečija psihijatrija i nervologija, da ih nerviramo. Onda imamo sokobanjsku rehabilitaciju za decu i imamo Dragiša Mišović, odeljenje tuberkuloze dečije. To je sve. Imamo te neke situacije kad nas očekuju. Na primer, dobiju otpusne gliste, spakuju se da idu kući, ali ne, taj dan dolazi doktori Klovnovi. Doktori Klovnovi decu leče od dosade i sa sobom uvek nose puno rekvizita i balona kojima se mališani najviše raduju. Pokušavamo da budemo kao doktori neki, izmišljamo bolesti, zapravo se najviše glupiramo i to nekako uživamo u tome da nam se deca smeju. Ljudi uglavnom ne vole kad im se neko smeje, a nama je to uspeh na poslu i kao baš imam dobru karijeru, svi mi se smeju na poslu. Deca koja su duže u bolnici, oni se boje i belih mantila jer ih to vezuje za igle, za končiće, za terapije, za sve i svašta, ali se mi trudimo da ih na drugačiji način malo uplašimo ovako recimo ili sa nečim što njima izaziva malo šok, malo pozitivan šok, malo smeh i onda tako uđemo i napravimo cirkus. Doktorka Cica Mica i doktor Guza su jedini beogradski doktori Klovnovi, ali ponekad imaju priliku da se sretnu sa kolegama iz inostranstva. Pre par godina su bili Italijani, neki iz Milana, i oni imaju, na primjer, drugačiji sistem rada od nas. Oni imaju kao neke predstavice, zapravo oni su samo Klovnovi. Da, malo su drugačiji. Da.
Nekako se to baš trudimo pričom da dopremo do njih i da im u tih, ne znam koliko smo u jednoj sobi, 5, 10, 15 minuta, nebitno, da im pomognemo da zapravo odu iz te prostorije mentalno, da su na nekom drugom lepšem mestu i to njima jako mnogo znači. I ono što je ključno vezano za doktore Klovnove, to je da na neki način olakšaju deci boravak u bolnici, da s jedne strane imaju dovoljno saosećanja, da vode računa, jer deca su vrlo osetljiva i onda da im taj boravak učine, zahvaljujući šali, humoru, zabavi, barem na trenutak prijatnijim i pozitivnijim. Ono što se dešava, recimo, to je da dete koje je u sterilnom boksu, na primjer, gde ne smiju da dođu doktori Klovnovi, pita zašto ne mogu da dođu kod mene, pa onda oni nađu rešenje, pa preko prozora nekako funkcionišu, odrade to. Vrlo često su nekad i roditelji to koristili kao način kako da odobrovolje dete i da lakše dete prihvati dolazak u bolnicu. Oni kažu, bit će tu doktorka Mica i doktor Guza kao nešto što je pozitivno. Doktori Klovnovi rade uglavnom volonterski, prvenstveno zbog velike ljubavi prema deci i ne kriju da nema mnogo ljudi koji bi radili isti posao. Nas dvoje 8 bolnica nedeljno obilazimo tokom čitave godine i onda to uzima dosta vremena i nema vremena da se sad radi neki normalan posao u 8 sati smena i pored ovoga. Tako da za ovo mora da se dobijaju neki novci. Sad Guza i ja se snalazimo sa strane, mi smo Klovnovi i ovako, ali ljudi očekuju tu neku valjda punu platu, redovnu platu, penziono, socijalno, zdravstveno. Ali mislim da za to treba mala doza nekog ludila, treba velika doza empatije, to je ljubav prema deci i ta neka čvrstina da ne dozvoliš sebi da poklekneš kad ti se dogodi neki prvi loš trenutak, kad izgubiš nekog pacijenta ili ne znam ni ja. Doktore Klovnove možete podržati kupovinom crvenih nosića u ulici Otvorenog srca i sličnim manifestacijama po gradu na kojima su prisutni. Morate evo vidi, nisi rekla